Lapanyaso Voice Box, Mr. Chilungamo akuyankhula moyamikira boma la chipani cha Democratic Progressive motsogozedwa ndi olemekezeka Profesa Arthur Peter Mutharika kuti mafuta tsopano ayamba kufika mdziko muno ngambwingambwi. Komabe iwowa akudandaula kuti kubomako chonde takuonzani zione kuti anzathu ogwira ntchito zapansewu kapena kuti atrafiki akuwachitira nkhanza amalawi osiyanasiyana akamadutsa pansewu. Mukulankhula kwawo akunena kuti kuchoka ku Mulanje kukafika ku Lilongwe pakanengo munthu umatha kudutsa ma roadblock a polisi 914. Kodi zinthuzi zikukhala bwanji? Chitike modzi pano Manyasa Voice Box timve kuti Mr. Chilungamo kuti bwanji pa nkhani zimenezi, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Manyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji tsiku la lero, ndikukhulupirira kuti mwadzuka bwino kwambiri. Inezo ndadzuka bwino kwambiri. Nkhani kachinyamata. Kutengera kuti chipani cha DPP mmene chinkayamba kulamulira dziko la Malawi after general election lidapeza mavuto ambiri dziko muno, ngakhale mavuto adali opotsa msinkhu. Ndikuti wina aliyense adali pa mavuto kwambiri pachifukwa cha zimene zinkachitika mbuyo mwake chipani chisadalowe mboma. Kudali mavuto osiyana kwambiri ophatikizirapo mavuto otsowa kwa makondomu ankatsowa mdziko muno, zimene zimalimbikitsa kuti miyoyo ya anthu ikhoza kupita pa moto kwambiri kumwalira. Kuonjezerapo aspulini ndi panado, mankhwala amene watso adatsowa kwambiri. Kuonjezerapo padalinso nkhani ija yoti mankhwala otalikitsa moyo akhale kuti akutsowa mdziko muno, potengera kuti dziko lino linali ndi udani ndi mayiko ofunikira kwambiri ngati Britain, America komanso India. Maboma amene awiriwa ndi maboma amene amapanga zinthu masayansi andi laboratory zimene zimapangitsa kuti nthenda iliyonse mankhwala ake kuti tingapeze bwanji. So dziko la Malawi ndi mayiko amenewo tidapanga ubale ndi boma lija la ku Israeli ndi boma lina lake la nkhondo ndangoliwala pang'ono, kwa Kagame uko president adali Kagame, kandi Angola kandi ndani amene yoyo kandi Burundi sindikumudziwa, tidapanga ubale ndi mayiko amene wawo. Nkhani ya mafuta idalinso pa chiongolero kutsowa kwake kosadziwika kuja. Koma Mulungu ngakhale zidali chomwechi anthu ankapemphera m'mapiri, ndipo Mulungu adamva kulira kwa anthu. Mulungu adaganizanso kuti anthu apulumuke, ndipo anthu aja adapulumuka. Ndikunena pano dziko la Malawi mwalo wa mafuta kuchuluka kwake kuposa mmene anthu akudziwira. Dziko la Malawi mwalo wa mafuta ochuluka kwambiri. Dziko la Malawi nkhokwe ya ku Lilongwe yadzaza, nkhokwe ya ku Dzudzu yadzaza, koma pano akulimbana ndi nkhokwe zimene zili ku Blantyre zimene amasungira mafuta. Zimenezo ndi mashinare a chipani chija cha DPP kudzera pansi pa atsogoleri athu atatu amene tinawo. Woyamba Profesa Arthur Peter Mutharika, wachiwiri Jane Ansah, wachitatu mwana wa nsimbe ya moto Chihana Mbalambanda amene amapanga zinthu poyera, samafuna kubisa kanthu 1 to 1. Chinthu chimene ndifune kunena mmawa uno nchonena kuti zinthu zimene zamali ndi abambo sidzangochitika mophweka iyayi. Padakumana mitu kuti apati pange bwanji mfundo itithane nayo. Mfundo iyi tithane nayo, ndipo mfundoyo adapeza chinsinsi chimene chidalipo. Ndiyeno chimene ndifuna kunena nchonena kuti dziwani kuti mafuta amene timapatsidwa mdziko muno
poyerekeza ndi maiko anzathu tikapanga convert mafuta amene timagula mdziko muno ndochipa more than maiko anzathu. Ndi chifukwa chake mumaona mafuta ma filling station a mdziko muno ife tikamati akudula mumadabwa anthu amaiko akunja oyandikana nafe amasiya kuthira mafuta mdziko mwawo amabwera m'Malawi muno kumagula ndi ndalama zathu za Malawi kusonyeza kuti ndalama zathuzi ndi zimene zili zokufa, koma mafutawa ku Malawi kuno boma limayesetsa kuyika pa mtengo wabwino, ndipo mafutawo amapezeka kuti ndi ochipa. Koma chifukwa choti ife sitimayenda nkudziwa kuti kodi maiko anzathu akugulisa bwanji, nanga tikapanga convert ndalama yathu kodi mafutawo ndi otani, timapeza kuti mafuta aku Malawi kuno ndi ochipa kwambiri more than maiko anzathu. Chimene ndikunena ine sikunena kuti tuboma mafuta angochipa kuti mumve zimenezo, koma ndikufuna ndinene kuti mudziwe chimene ndifuna kunena mu audio imeneyi. Ndalama yathu idawonongedwa ndi ulamuliro wa chipani chimene changotuluka mboma chija. Ndalama yathuyi idafika poti imanka kuchosedwa kuti isakhale ndalama. Umboni muli nawo a Reserve Bank amaenda mulilongwe ndikumalankhula kunena kuti ndalama za Malawi za makwacha zichosedwa ndipo sizidzapezekanso dziko muno, tizigulana ndalama kudzera pa Airtel Money. Chiyambi cha kuzindikira kuti dziko lili nkayendetsedwa ndi mabulutu amene amaoneka ngati ndi wanthu pamaso akamayenda, koma kaganizidwe ndi kachitidwe nkofoyira nkomwalira kachabechabe. Ndiyeno anthu onse amene anali ndi ndalama anadziwa kuti apa ndiye palibenso kuchitira mwina. Nanga maukwati tizikafupa bwanji, nanga maliro tizipanga bwanji, panali mafunso ambirimbiri ponena kuti ndalama ya Malawi simapezeka m'makwacha, izipezeka pa Airtel Money. Mwina mudadzimva mulilongwe mwadayenda ndithu a Malawi Reserve Bank kupanga announcement kuti ndalama yakwacha yatha. Zimene sizidachitikepo kale lomwe Malawi muno kuti zimenezo zingalankhulwe ndi anthu olamulira dziko, nkumauza mtundu wa Malawi, kuwauza mzika za Malawi kuti dziko muno tilibe ndalama. Koma nkhani sindikulosoma kumeneko, ndifuna mumvetsetsa mayenda abambo amene mwadalitsidwa ndi kumva kwabwino. Ndiye ndalama ya Malawi idafika pa zero wache wamkulu uja kuti ngakhale munthu wakhungu nkumaona kuti uyu ndi zero. Chonsecho munali anthu amene anali ma-advisor pa nkhani za ndalama, ma-advisor pa nkhani za chilungamo, ma-advisor pa nkhani za mipingo, adali mdziko muno ambirimbiri, komanso ma-advisor pa nkhani za mabizinesi ang'onoang'ono ndi akulu omwe adali pomwepo. Chimene ankachita akanganya amenewa kunali kudzudza Malawi mukagwirika kwa ntchito, kuopseza Malawi, kubera Malawi, kuphatikizirapo nkhanza m'misewu. Adayika apolisi amene wankadzudza Malawi amabizinesi kuti achoke kuno, kaya kuchoka ku Nsanje kuti akafike ku Urumpi, kuti akafike mu Mzuzu, kuti akafike mu Karonga, amakumana ndi nkhanza zoopsa. Ndipo wina aliyense amene ali department yokhuzana ndi polisi kapena nthambi zina zimene zimayima pa msewu zazunza anthu, ndipo anthu ena amwalira posatira nkhawa zimene adakumana nazo mulalo umenewu pa nthawi yoti amagwiritsa ntchito mitsewu ya Malawi muno. Mundimvetse muno bwino, tikufuna musegule makutuwo mumvetse. Atonkhwitonkhwi amenewa amapezeka kuti akulephera kuyendetsa boma, amalamula apolisi kuti achoke m'maofesi akakhale pa msewu mmene malusa anthu popanga mabizinesi awo, azikazunza anthu a Malawi, azikalanda mabizinesi, azikachedwesa anthu oyenda pa msewu, kuayimisa pa msewu mwina mwache 5 hours kapena 2 hours kapena mwina mwake solo 3 days 5 days kapena solo mwezi atangomuyimika munthu ali pa msewu. Ndiye munthu sukumudziwa kuti ali ndi vuto lanji, chifukwa chakuganiza mwapezeka kuti munthu wake uja sakubwera kudzafusa galimoto, akafusa bwinobwino amapeza kuti munthu wake wa galimoto uja wamwalira. Boma limeneli la Malawi Congress Party linkapanga zimenezo. Ndifuna mundimvetsetse bwinobwino. Zotsatira zake anthu amabizinesi ang'onoang'ono kuphatizapo akuluakulu, angakhale amabeseni amene amayenda nazo malonda awo Tsawa kapena kuti Sikawa kapena kuti Mtedza, ankazunzidwa kwambiri akangotenga
tenga mteza munzuzu kuti apite mwina mwache akagulise pakalonga papo satira kuti mwina kuli business inake dzikomo muno anthu ankalandidwanso ujeni mitedza zawo soya zawo ngakhale chimanga apa timati pauliwa kulandidwa kumenyedwa kuyendesedwa pasi kuyendesedwa zinthu zotsakhala bwino nkuagwadisa kumayendesa mutalamu atavulidwa malaya ati anyamulani chimanga kupita nawo kukalonga zimenezo zimachitika dziko muno aletse wadziwa kuti MCP is not a good government. Izizo ndikulankhula kuti inu a DPP pamene mwalowa m'bomamu mufufuze zifukwa zimene boma limene lacho amalawi alichosa osati mwachosa inu a DPP koma amalawi alichosa mopanda chisoni mopanda kuyang'ana kuti amamwa mahewu alichosa mamwano kwambiri kodi mavuto anali patendipate mukapedza kuti mavuto anali ponseponse apolisi ena ankatumidwa kuti azipanga zimene zikoma ngakhale iwowo akudziwa kuti dziko lino anthu akuzunzika. MRA yapha anthu ambirimbiri polanda katundu kukaunjika ma warehouse munthu uja ndikuchachira ndalama zambirimbiri komanso munthu uja akakhala kuti wayesesa kuti mwina mwake apala muli ngongoleso akaumbole katundu uja kupita kuma warehouse uja kuti akaumbole ndalama katundu wake uja kupezeka kuti waumbola katundu uja koma kupita kwa warehouse kuti akapachire katundu wake osapezekako katunduyo. Boma la Nkhanza kwambiri limene linkachita zimenezi ndi boma limene liangochoka kumene la MCP. Ndi chifukwa chake ku parliament kwapezeka una kuti mfundo ya zipani sikulesedwa kukhala ndi zipani dziko muno koma dzina la Malawi likhale lotetezedwa ndi mbendera ya Malawi isakhale yoseweresera pomapha anthu kumaopa pamakamaka akavala salu yooneka ngati mbendera ya dziko kumaoneka ngati yeye ndi msilikali amene akwera kumadzunza munthu zake dziko muno. Zimenezo never zikufunika kuyang'ana mwansanga zimene zichosedwe. Aliyense ali ndi ufulu woyambisa chipani komanso ndi makaka ake posatengera kuti iyeyo mwina mwake chipani chinali choyambirira kupangidwa create dziko muno. Dziko muno dziwani kuti limatetezedwa ndi malamulo a dziko osakhala mphamvu za munthu kapena mphamvu za chipani koma dziko limatetezedwa ndi malamulo anthu tonse tili pansi pa malamulo within president amene nduna imene imalemekeza malamulo. Izi ndikuzinena mwatundu umene kuti fana muzindimva bwinobwino chifukwa bwana anthu mumamvera nkwapa simatha kusiyanitsa kuti kodi munthu akuti bwanji na njina audio ikakhala kuti yakwana 12 minutes 13 minutes imasiyira pa nsewu zimene zimaonesa kuti ndinu Amalawi koma Amalawi ake osafika pa umalawi. Ndikunena izi pali nkhani zambiri. Amalawi amene padakali pano mukugwisa ntchito kuyendetsa dziko lino malamulo dziwani kuti malamulo ena anthu akuagwirisa ntchito makamaka chifukwa choti inuyo a DPP pamene mwafika m'boma mwayiwala zimene anthu adaona kuti adanenazo kuti asankheso inu kuti mupitize kulamulira dziko lino. Mukufuna kuti muzikumbusidwa pafupi ndi pafupi. Nkhani ya munsewu ndi ufulu wa Malawi komanso posatira ku ndondomeko ya malamulo apansewu koma chisakhale chipinjo choti Malawi avulale chifukwa kuti akuyenda pansewu ndiye wina wake analembedwa ntchito m'boma ndiye department yache ndotetezera anthu munsewu ndikuyamba kupweteka anthu munsewu nkumayamba kufinya anthu munsewu malodi block 3000 kuchokera pa Mulanje kuti ukafike pa Lilongwe malodi block 914 kuchokera pa Mulanje kuzafika pa Kanengo not repeat kuti kuzafika pa Kanengo ma road block 900 ndiye titenge nsewu kuti tifuna tikafike pa Chitipa 2000 ma road block zikutanthauza chiyani zimene za Malawi zikutanthauza chiyani? Timamva kuti Malawi ndi osauka kodi kusaukako ndiye kuti kukolemera kudzera mwa anthu osauka omwewo dziko litukuke. Tiyeni tipeze chochita tapase Amalawi akhale ozimira pawo kabayiko anzathu amene ali otukuka zimenezi uvenga tumene ukulibe mupite ku Tanzania mumayenda ulendo ochokera ngati ku Lilongwe mpaka na ku Mzuzu supeza road block
malo a roadblock apeza pamene pali roadblock yoyikika ukachoka paeneponso kapeza roadblock anthu amayenda mwaufulu komanso mothamangira nthawi anthu akunyamuka pa siti 1 ya bandakucha pa mulanje kukafika pa Zalewa umwe akafika pa siti 11 masana chifukwa cha ma roadblock zimenezi kutanthauza chiyani zimenezi sili kulesa ma roadblock ayi koma zikuonjeza kwambiri mbava zimene zidayikidwa ndi boma limene lapitali zimene zikuzunza anthu munsewu tazichosani nyasi zimenezi mukhazikise malamulo abwino oti amalawi aziyenda momasuka munsewu anthu akuzunzidwa kwambiri nanjinanji ukanyamula chimanga kukhala ngati wanyamula mafupa a munthu chimanga chomwechi misonkho 100 mapepala 15 ati pepala iyi ya Malawi Bureau of Standards, pepala iyi ya MRA, pepala iyi ya Ujeni, pepala iyi ya Skero, pepala iyi zimene zikutanthauza chiyani a Malawi ama business ang'ono amene amatha kutenga chimanga uku kuthandiza Malawi azache uku kukatenga so ka grand milo uku kagulitsa uko zimene zimukuzika chifukwa chiyani a Malawi kuzunzika mukhazikise ndondomeko zabwino zokomera Amalawi kuti Amalawi asiyanise ndi nkhanza zimene zimadusana nawo akanganya amene angochoka boma mbava sachabechabe zimene zinkazunza anthu mopanda chisoni mkomwe akakhala kuti tsiku limenelo akuti ati akhapanga zichani ati mapatrols koma akuluakulu m'Malawi anthu azunzika kuopsa chifukwa cha aganganya amene wawo ndiyeno tikupempha boma la Nyuwani kuti lithandize lipange mwansanga kupanga ndondomeko zabwino kuchosa zinyasi zimene zimazunza anthu kuyika anthu awo ndi kuwamata anthu ogwira ntchito kumapasa discipline kuti dziko liyende bwino chifukwa dzikoli linagwa pofuna kuti lizuke ama business akufunika kuti agwire ntchito pothandiza dziko la Malawi kuti dziko lizuke kwa lero tiyimire pamenepa muwakoma nonse mawa uno ndine Mr. Chilungamo. God bless you. Thank you very much indeed.